damini de batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Urian itu hata hamunak kadongan nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata di minggu tasadarion minggu onom dong trinitatis. Imana nienet sian buku tolu Johannes Bidusada ayat 5 merodi ayat 8. Songonom mahatani debata. Naringgado pabahemi anggia na tuaka dongan nang tuaka tamue. Di hati dakon nasida do holong ni roham di jolo ni huriai. Nenggamma pabor hatommu nasida marguru tuna tama di debata. Ai ala ni goarido nasida borhat nang adong di jalo nasida agiaha sian aka parpegu. Di baheni tama mahita manjakon aka nasongoni asa gabe dongan pangula hita pajongjong hasit tongkadi ido ianggo sahatna. Horas madihita saluhutna. Buha kabar ramanginang sehat? Luar biasa. Akama sehat do? Dangarong na mangantuk kate. Nakumoto ala pakorhon ni bula pituon. Nah, amat do suriate kamang? Iya, nangakainang piate sehat ma saluhutna. Urian itu hata hamuna kadongan nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus hupikir ate sudedo jolma termasuk kau marlomoni roha molo madapot pujian. Itu tah kabang kainang hamu kainang boha lomodo roha minang molo dipuji akaina jo. Nah, lomodo roha makainang nangaka parupuan doh ma parupuan na neng ina boha lomodo rohamu na ito molo dipuji hamu nang lomo rohani halaki ate iya le molo akaina lomodo rohamu na inang ate iya lumobi mamolo isi do mamuji amate ate iya iya lumobi maka amate ido bahen hupikir tepat do ate nama dok karena wanita itu ingin dimengerti. Alania kamang, marilah kita memberikan pujian. Pujian dengan hati yang tulus. Ikon nasianot datang. Tuaka inai nang tuaka paropuadi. Ati kamang ate. Lumobi ma molo marbajuna baru ibana. Elu jadotong mas scroll di TikTok ateh manang di Shopee, dia mana ujege si dia ma nau godang muse diskonda. Undang lupa hita. Lahomba muji nasida. Molo hamu akamang boha. Lomo doro hamuna dipuji tahe. Nang lomo rohamuna. Aido, ada nosongoni. Undang lomo roh aku dipuji. Ale holat dipuji. Victor mergecek sosi pinggol dagan jala Victor senyum indah rupade iya ala memang sejatinya mulu naking perempuan ingin dimengerti laki-laki itu sejatinya ingin dihargai maka hargai mana sidak kainang hargai maka maun mari kita menghargai setiap lelaki marhite aka pujian kata-kata pujian di setiap pekerjaan nang aka usaha nabui diulahon nasida asa taida kamanga kainang bohado pakorhon ni pujian ni na parjolo marhite pujian boy doon meningkatkan rasa percaya diri toh deh akainang mulu dipuji ripemu nah mutabba do kepercayaan dirimu nah tabba
nang amat ayau pe mulu hari Minggu mulu dipuji omak ni si Joana nami bah una begak do gateng do saya liun indah wah tambah semangat do na lomar jam itu kan ale coba jadi celah naroha mamuse berangkat beba ngalesu ale mulu dipuji tambah do tingkat kepercayaan diri. Imana berjolo, na badua hon taida muse pakor hon ni pujian, na badua hon ini juga dapat meningkatkan motivasi, dohot produktivitas asa taida, dia akan semakin bersemangat untuk mempertahankan bahkan meningkatkan kualitas nasa ulaun nabui diulai bana. Sangat sederhana, holan alani pujian meningkat motivasina jalan meningkat tong produktivitasna. Nah patoluhon akamanga kainang pakor honi pujianon ini juga dapat mempererat hubungan sosial. Karena ketika kita memberikan pujian, ketika kita memberikan apresiasi yang tulus, itu dapat membangun kepercayaan. Itu dapat membangun rasa hormat dan kehangatan. Asa taida kabanga kainang. Teuji maju di rumah tangga tabe. Bohado tingkat kepercayaan ni ribeta. Bohado rasa hormat ni ribeta. Jala bohado kehangatan di tonga-tonga rumah tanggai molo saling memuji do amatai dohot inatai. Sonari suku-sukun nak sadarion ngapiga hali mahamu dapat pujian. Sadarion maja wah kainang. Ngapiga hali hamu dapat pujian tahe. Opat tali. Dah dobe. Siar ripe bedang dobe. Bagus. Wah kamang. So mata do merbatik kamu rupani kan. Wah, ada buat pujian be. Siarak kadong kan rupani. Tong do nangadong. Siar ripe be nangadong. Hama do honok kuat Bolo sobat dapat pujian do pe hita. Sebaliknya wah, ngapiga hali hita memberi pujian sadario. Tong do beda ngadong bato mak mulon rak bertobat mahita teh. Nah asa saling memberikan pujian. Tale homma kamang akainang pujian nih. Tale homma pujian itu dongata alai. Ikut di bagasan roha natulus tu. Ikut di bagasan ias ni rohaun tanpa ada cabang-cabang yang lain. Alam molo adong do cabang-cabang na lain, olo do debuna gabe leseng. Lam gateng do pak bursok bah. Dung mula siak kitaan inna. Lam botar do were ko inna. Boha do lam mar botar inna rohani pak bursok marupani kan. Ay sa minggu do dihuta. Ujung na gabe leseng nami. Ulu do kami berbeda ni pujian yang tidak didorong oleh tulus hati. Urian itu hatta muna kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus mamuji di bagasan ias ni roha odo. Odo na niula apostel Johannes tu si Gayus. Diturpuk jami taon. Dipuji apostelido si Gayus dada alani hamoraonna. Dada alani keberhasilan ni si Gayus di Portibion. Jala dada ala perjamita manang perbarita nauli si Gayus daw. Alai alaniaha ala parangena do. Dipuji aposteli si Gayus ima parange hasit tongadi. Itu nanti dok ada orang sotur puk tadi ayat opat songonon. Odolas ni rohaku na bolon. Molo hubege di parange hon aka anakku hasi tongadi.
Artinya kamanga kainang Gaius itu bukan dipuji karena keberhasilan duniawinya, bukan. Gaius itu bukan dipuji karena keunggulan lahiriahnya, juga bukan. Alai dipuji dosi Gaius karena kehidupan rohaninya. Kehidupan rohaninya yang teratur, yang konsisten dan setia. Laho mangurupi dongatna, teratur doi bana, setia doi bana, laho mangalehon pangurupiot tu dongatna, dada holan tu jolma nati dadana, alai dohot do, nasa jolma naso tidak dana. Ima naniulan si Gaius los odo mabahelas ni roha. Di ngolu ni Apostel Yohanes jala di surat tonibana mak di buku tolu Yohanes bidusadao kata-kata pujian kepada Gaius. Kamanga kainang adong na menarik siap parange ni si Gaiuson. Dakya dipromosihon ibana hadirionna. Dakya si Gaiuson mempromosihon pangurupion akan anaung ni ulai bana jaladak kaya si Gaius makatahon haburjonna akan anaung ni ulana tu halak alai taida makamanga kainang las gabe jolmaido ima akan anaung marnida huhutna anaung makilalahon pangurupion ni si Gaius nama katidakon godang do halak nama katidakon taringo tu si Gaiuson. Godang do halak nama katidakon taringo tu haburjuon ni si Gaiuson. Laos ido nabi nege ni Apostel Yohanes. Dabuka Bibel takamanga kainang rakma johita majaha ayat onomi. Ayat onom. Ya, adong do di slide rapita majaha tolu. Iya, di hati dakon nasida do holoh ni roham di jolo ni kuriai denggamma pabor hatom munasida marguru tunatama di halakaddo nanang makilalahon halakaddo namarnida parange hasit tongani parange ni si Gaiusi nama katidakon saluhutna oddo nama narik. Puji Tuhan, haleluya. Puji diri, hamamago. Ini yang menarik dari Gaius. Karena dia kamanga kainang unang say alaniyaw. Ay kan ulo do songonon keakuan. Boy songoni Toy mak alaniyaw deh. Mulo swado nga dang binoto. Indarupani. Terus mah holan alaniyaw. Hera ibadah nama naukebat. Terus mah holan sifat keakuan yang ditonjolkan, yang dia beritakan, nah di hati dakon ibana sadiri nama katidakon taringo tu haburjona. Tidak masih Gaiusona kamanga kaina. Tetaplah melakukan perbuatan yang baik. Tetaplah membantu, memberikan pertolongan tuakadongata. Dan biarkan sajalah orang yang melihat, orang yang merasakan perbuatan yang boleh kita lakukan, maka tidak kodeh unang pola gabe dohot tidak ima na unik si Gaius. Puji diri hamamago, puji Tuhan, haleluya. Atau ngakamanga kainang boy mata tiru si Gaiusona teh. Wah, nah, dang si Gayub na asingi. Nah, memang adong do sempat terkenal teh bahkan viral na margowar si Gaius teh. Nah, kebetulan halak batak datang si Gaius sana teh moloon dang halak batak kon. Nggak pasti. Nah, jadi si Gaiuson ima Gaius nama jalo surat sian Apostel Yohanes. Si Gaius na dison na pinangido ni turpukon na pinangido ni debata na pinangido ni jamitaon
Ima si gayus yang teratur, yang konsisten, jalana setia laho mangurupi dongan. Ido nalaho sitirota. Dukonia kamanga kainang marhiti jamitaon tati rumah tong apostel Yohanes. Marhite aka kata-kata pujian yang lahir dari hati yang tulus. Tuaka dongan sekecil apapun dan yulani dongat tuhita. Dengan mandian molo tapasahat kata-kata pujian. Unang gabe sepele. Olo do sama ni sepele kan lumo bitu dak dana tu anak kon. Buat coba kopi ni bapaan. Inna bapak ni rupani. Siad dapuran. Roma dak dana ge. Dah ngarung bapak inna. Maksud tu terbaik mah. Inna marupani kan yang minum kopi coba apa. Berjuma ya nak kon non dibayar mah kopi. Nama bapak inna. Saya dibayar mah dana kom mak laho madok. Mau lihat hata mau lihat siap bapak na alai dang marnado Roma dak dana ki ai dok kojo bapak mau lihat amin na bapak nih unian udah membelat joy ho pesongono belgem inna marupani kan nang anu hata mau lihat inna jadi di suatu tiki lau kuliah me bana majalah hepeng mah mulu bapakku madok mulu uang bulanan uang bedel deh mau uang bedel minna rupani kan asing di uang kuliah lau majalah uang bedel me bana dilo bapak nama badak ko ratong mo liate ngalu ja bapa mangalulion malu sidak dadakon bapak ku doh tanggung jawab mu do laho mangaleho de buang badal ho majai bana ali dang songo dadaki pitor mangamuk do bapak daerah teh taunang sekecil apapun amangina pertolongan yang diberikan oleh orang lain mari kita hargai marhite nama dok mau liate nang pasahaton hata pujian. Tengok makamanga kainang kita semua ditolong bukan kita semua harus menolong bukan untuk ditolong tetapi karena kita sudah mendapat terlebih dahulu pertolongan dari Tuhan. Ido hapor siota dito gihok kita dipabuat tuhita disosoi hita laho patupahon ulaun pangurupion bukan untuk diurupi alai ala naung jumolo do pangurupioni sahat tuhita sahalinai ido hapor syota jala di Galatia onom ayat 2 naga besikat ni patik naking di parbingguat tahun nama dok marsiu rupa mahamu mamorsan aka na dok doki imadalan mangaradoti patik ni Kristusi atong dalan laho mangaradoti patik na pinasahat ni Tuhata Yesus Kristus ima marsi urupan kamanga kainang halak naolo mangurupi dongan na ikodohonok kudoi dada ala namora ibana halak naolo mangurupi dongan dada ala napugos tong ibana alai ala na porsea do ibana ubahen diurupi ibana dongatna porsea do ibana di pangurupion dohot di panarihonon ni debata di pardalanan ningoluna jala porsea do ibana danggabe hurangan ibana molo diurupi ibana dongatna nana yang sidohonok ko disiak kamanga kainang jangan tunggu kaya dululah baru kita melakukan pertolongan kepada orang lain nang ikut jolong mamorahita jala unang gabe berlindung hita tong di hapogoson asa sudat laho mangurupi dongata alai taurupi mandongata ala ulaon pangurupion ido perbue hataridaan hapor siauta tu debata jalang ulu namar siurupanido dalan laho mangaradoti patik ni Kristusi alania kamanga kainang taurupi ma dongat teh sudah mahita
mangulahon ulaw pangurupian odolan ipola ni jamitao asa taurupi dong atta songon na niula ni Apostel Johannes songon na niula ni si Gayus di Turpukon patupahon ulaon pangurupion meragam do carana meragam do dalanna laho patupahon ulaw pangurupion boido marhite materi manang artatate tasagi akan adong dihita. Mari kita memberikan pertolongan lewat materi manang lewat artata. Molo pertanyaan kami na hari Rabu di Wik Efrata husukudo kira-kira ahado tujuanna majalo pasu-pasu hita siat tuhatai dialusi Wik Efrata na hari Rabu asa gabe pasu-pasu dilehod debata pasu-pasu tu hita asa gabe pasu-pasu do hita hinor ho pasu-pasu na pinasaha di debata tu hita artinya kamanga kainang ternyata dada holan tu dirita sabing pasu-pasu na pinasaha ni tuhatai dada holan laho papuason hagiot ta akamanga kainang jala dada holan laho manggohi akana di rohata pasu-pasu na pinasaha ni debatatu kita alai marhite pasu-pasui pasu-pasu nanang tajaloi daruli pasu-pasu manang aka humaliangta ripeta natorasta iana kota tetanggata sisolhota bestita pe rodi aka musuhta alanido hita di pasu-pasu di 5 Musa bidu 15 ayat 10 jamita pertangyangan di dok alani ido hita di pasu-pasu debata di saluhut ulaun dohot di saluhut nah di jamani tangat tahun asa gabe pasu-pasu hita atau na parjolo taurupi madongata marhiti materi nang aka arta na adong dihita. Dokonina badua ho nakamanga kainang dalat talaho mangurupi hupikir boy matong marhite kata-kata penghiburan. Hata penghiburan, hata na panguluhod do. Dada hata na pamatehon. Boy masongon Apostel Johanneson marhite na mamuji si Gayus boy matong taulaon songon dalata mangurupi dongata marhite hata pujian hata na panguluhon hata na membakar semangat di ibana lahom manguduti aka ulaon na sahalina ya tiak kamanga kainang hata na panguluhon do dada na pamatehon ayo lo do songon ibinige amar sahid dongani Peter kurang do komentar na do pala songo nih malum deh mulu so malum bari pamalum Tuhan nih ini benar rupanya kan nah hata-hata na pamati hodon nama begale pamatang alani akamanga kainang dijohi talaho mangurupi akahata na panguluhom mak semangat asa bersemangat ibana asa berubah arah pikiranna ke arah yang lebih positif. Asalam jonok ibana tutu hatai muwalni hanguluani jala muwalni pasu-pasui. Jalan apa tuluhon taurupi madongata marhite tangiang. Odo ciri ni halak Kristen. Tangiang masih tatangnya. Tatangnya komak kadongata tiak kamanga kainang amin. Jala unang holak kata. Unang hatok kita madok tangyang masyak kami dah indah rupani nakuboto itangyak ko do manang naraw molo pola dang itangyak ko nakuboto be dua beru sana na parjolo tutuhani dukoni na bedua hontu nani dok nei tang boy holak kata kamanga kainang molo tadok tangyang masyak kami uli hidui lumobi molo benar-benar hitalaho manangyakon ibadah tatangyakom madongata naniojar ni hapor siota urian itu hata hamuna kadongan tutu marhite jami taon
Ditogihon do hita dada holan laho manangi-nangi. Jala dada holan laho marnida manang manoton. Alai iko parsidoho mahita. Marhiti aka tindakan, marhiti aka parange di pardalanan ni ngulut taon. Songon naman ito bulay do yate. Na gudang dohala naman ito bula, jala gudang dotong naholan sebagai penonton. Dakuboto hampir sudedo rahita tiak kamang hobi mo to bola iro tahe nang sudetong nang sudete nah aleu godang dora nah kami di DPR di bawah pohon rindang nah tong ma berbicara tari kok tuh bola anak kita hena main Argentina mangalo Swiss dakuboto na piga-piga wah ipantau hala amang dote atau nggak mau nang be Argentina ya teh. Nah, gudang do halak na manoton. Alepos rohaku, ndak ada hola manotok kita teh. Ayau memang ngatalu be jago aku Portugal. Ale nga dua hali Omar Tangi yang tu Portugali. Ale bawa baenon dang tolak. Nah, jadi na boy pangurupion na hupasahat ima marhite tangia. Dang tartu hortik lah hotusan manoton. Laho mangalehos semangat tu pemain Portugali rupanikan batoy ma tangi yang masih anahu. Ale toy alai nang pesongoni tongdo dang tolap pah toy ma bawa baenon. Jago tong alonai na baulakon Portugali. Naneng sidohono kwa kamanga kainang unang holan gabe penonton sabe. Unang holan berkomentar sajo. Lumubi ma komentar na pamatehon. Ikon na panguluhom manian aka komentar na tapasahat. Amin. Unang atong ngamo nang Argentina ngan Europe FIFA deh idnarupan ikan gabi-gali itong pagkilalahaan. Nah, mulu nga talu jago atak bawa non. Tai hutom mana masaw. Dang tarbaheb be, lak godang pe hatata, lak godang pe aka komentar ta, dang boy kembali be akan anau dalui. Akan amonangom manuaeng tatoton. Jala talehom ma aka pandangan-pandangan, analisa-analisa yang membangun. Unang gabe tubuh perbedaan holan alanina manotone. Alai talehom matindakan nyata di hita, laho mangurupi jagoata di Piala Dunia. Nang songoni akamanga kainang di minggu ta sadarion na sinodangan ni Tobik na madok marsyuru pamak dada holan laho manoto sabik kita. Dada holan laho berkomentar akan negatif saja kita. Alai iko borhat do hita, alai iko tahanguluhod do akamang akainang. Parangeta ima parange namar syurupan. Songon na pinatupan ni si Gayus diturpuk jamitaon. Akamang akainang marhite haradeota mangurupi dongata na parjolo ima nagabe parbuwe hataridaan ni hapor seota tutuhani tarida hapor seota bohado hapor seota tutuhani tarida doi molo rade rohata di bagasan ias di rohata lahom mangurupi dongata jalan apa dua hon marhite haradeota mangurupi dongata odo gabe dalatta doon laho parsidohon dinalaho patuduhon sakap ni debata patuduhon lomo ni rohani debata di Portibion. Kita menjadi rekan sekerja Allah seperti Gayus. Dia bukan pengkhotbah yang terkenal, dada parbarita nauli ibana alai marhite holong naon marhite pangurupion yang teratur, yang konsisten dan yang setia yang dia lakukan. Yohanes mengatakan Gayus juga menjadi rekan sekerja Allah. Laho patuluson akasakap nang lomo ni rohani debata. Atau ngakamanga kainang mangulumahita di bagasan hapor syota. Hapor syaun natogu tu debata. Marhite ngolu namar syurupan.
Sudema hita marsyurupan unang holan gabe penonton. Di batama na mga ramoti hita. Amin. Muliate maale Tuhan Jehovah de bata amanami na marhabang so di banwagi jang diasi ni roham. Natotong madongani mga ramoti. Jala masu hamis sahat tutikyon. Muliate mali Tuhan marhiti totim porbadiyay. Nanaw papunguhok kami patol hasok kami siyan inganan siya bagas na bibi tu bagas joromon ali Tuhan. Lahu mamuji pasangapon guarmu nabadiyay. Nang hatam nabadiyay nung amar saringar di tonga-tonga parsauran nami di tonga-tonga parmingguon nami di arianon ali Tuhan. Pargugoy paso-paso jala patau hami ali Tuhan. Asa toktong patarhu pataridahok kami. Ha porsyon namin ali Tuhan. Ha porsyon namin natukutuhok. Ima marhite ngolu na marsyurupan. Songon pa jomi di hami ali Tuhan di minggu paonopon. Dong trinitatis sadaryon. Paso-paso hami ali Tuhan. Asa unang holan gabi panotos sapit. Alay. Ikon huhanguluhok kami do. Marhite parangenami ali Tuhan. Napatupahon ulaw pangurupyo tudongan nami. Asiroham. Paso-paso pargugoy hami sa luhut na. Paso-paso sa luhut ruwas ni Huriam ali Tuhan. Asima roham. Paso-paso ali Tuhan. Akadongan nami na marlasti roha di sadaryon. Di samingguon ali Tuhan. Imana marningot dengan ni basam. Imana marningot pangiring-iring mo ali Tuhan di pardalanan na sida. Ima kadongan namin na marulang tahun. Di bagasas sa mingong gadyang ni umur hahi pasol. Lasti roha. Ima panumehon tuaka dongan namin Ang songon ni ali Tuhan. Tuaka dongan namin yang barulang tahun pernikahan. Asa toktong mahali Tuhan. Naman jongjong pardong asari pion na sida. Paso-paso na sida. Paso-paso na nga kadadanak na pinasaha mo. Paso-paso martinangi hawali Tuhan. Di na pinangidohon ni dongan nami lumubi di parbuye parumatanggaan. Asalam sikop. Akalas si roha. Di pardalanan pardong asari pion na sida hinorhon asini roha. Tuhan Jehovah di bataha amanami. Toktong doh wingot tami dongan nami. Nagali ala ni parsahiton na roman dapat to pamatang na sida asiroham martagya kami mangido mangilik tu hawali Tuhan asa homa natoktong mamasu-masu dongan namion ali Tuhan ja mama pamatang na pasu-pasu aka rencana pasu-pasu para medis pasu-pasu si panganon si nomor rodi aka obat-obatan na boy di konsumsi na sida. Lumobi ali Tuhan leho bisok. Tuaka para medis na mga rawat, na mga lehon na dumenggat tudongan nami ali Tuhan. Natongon di bagasang parsahito pola di rawat di rumah sakit sahat tutikyo. Asi maroham ali Tuhan. Paso-paso sa luhut na ruwas di Huriam. Nagsongon ipi ali Tuhan aka program di tonga-tonga ni Huriamon. Ima di hari Senin na nengro patupahon ni Huriam maali Tuhan bertempat di HKBP Jati Waringin sosialisasi sistem budgeting borhat doale Tuhan uluan ni Huriam namion amang padita si mangucong rap dohot parhalado ni Huriam amang situa utagaol ina nami nang situa boru butar-butar dohot amang situa ninggulan laho maddohoti sosialisasi sistem budgeting HKBP. Asa homali Tuhan na madongani pardalanan na sida. Asa homali Tuhan na mga dongani na mga leho bisuk. Dinalaho maddohoti ulaon sosialisasi sistem budgeting ni na pinatupa HKBP. Tuhan Jehovah di bata amanami nang di hari Minggu na nengro sa pulusia Juli. Lau patupahon Huriam maali Tuhan evaluasi program dan anggaran di tonga-tonga ni Huriam
di bagasa tahun 2020 onom. Pasu-pasu saluhut na le Tuhan. Pasu-pasu parrapotani. Pasu-pasu uluan namin na manguluhon parrapotani. Pasu-pasu ng ale Tuhan. Akama namin na nami parhalado ni Huriam. Nang tuaka ruas ni Huriam ale Tuhan lumobi na maddohoti rapad Huriai. Asalam tu ulina. Asalam tu denggan na. Jala saluhut ruas ni Huriam hakabipe bonang inda ale Tuhan. Taruli di bagasan las ni roha marhite transparan, marhite aka evaluasi na boy pinatupa ni Huriam di ragam ni pakkobasion. Moliate mali Tuhan Jehovah de bata amanami. Upasahat tami diri nami tuho. Asa ho mali Tuhan na toktong madongani mga ramoti hami. Lumobi ale Tuhan na humangulaho pajuon na siya koy imapatupahon ulaon pangurupion maradok podongan namin. Atau mga saon anak mo Tuhan Jesus Kristus Raja ni Huriay upasa tami sa luhod na tuho. Amen.